Zizungu zoti kaya anaphunzira pa TV kaya, it's an honor. Instead of kuwauza Ah, yes, comrades. Mwaswera bwanji? Inanso muli bwanji? Comrades, as usual, ndinakuuzani kale zuro. Just to repeat. Chakwera wabwera kumpoto kuno kuzasanzika. They don't panic. Aya, Chakwera umene kubwanyi moralo. Munthu akamasanzika samakhala ni moralo. Koma amakhala ni ma well wishers. Kumpoto kunoko wa wishing Chakwera well kuti akapume. Akuluakulu, kukhala president wa ziko sizophweka yani. Naonera pa Chakwera papa. Anika Chakwera akusanzika choncho akuchita bwino kwambiri. Chifukwa kukhala president, akulu, zimafika munthu weniwenitu. Bwera kukhala kuti kukonzeke. So aChakwera, thank you very much. Azathu a MCP nonse kumene muli, Chakwera wavomerezatu kuti eyo zamukanikatu, and sizochitanso kufuna kuti kodi kufunsanso tikolowa zamukanika pati. Tikhoza kungokweza BP, but Chakwera has failed and it's good akusanzika kuno kumpoto kuti akuchoka muboma mmene mumu, which is very good. Nthawi zina munthu zinthu zikamaukanika ndimwe kusanzika rayirani pana vinthu vamtondani. Ine vantonda ivi chimodzimodzi ukapita ku Joni, ngati ntchito sikuipeza lero, akumanga apolisi, akumanga Homeland Security, umabwerako kaya. So aChakwera kunoko kumpoto palibe chimene angapanga. Amakhala ngati mtima pobwera anabwera kuti azapanga kampeni, koma kufika kuno kuona kuti anthu mafunso akuwafunsa Chakwerawo kapena Chakwereka aona pasikelo kuti kumpoto kuno, kunoko khangati palibe akuwafuna Chakwera. Ati zifukwa zake ndizi: choyamba chenicheni, aChakwera chavuta kwambiri mabodza, utesi, ugongoli mage, eh? Ugongoli mage ndiye kuti amene amakhala munthu wabodza, ukamamuyankhula amapanga chibwibwi. Achakwera amba zibwibwi kuno, aukama za 500,000 jamati azipasa ana akhanda omwe obadwa kumene akapita panopa kukhangati apisa figure ati 50,000. Anyway, zibwibwi zimene zozo. Zomwe aChakwera kunoko abwera zifukwa zomwe aChakwera abwera kumpoto kuzasanzika ndizi: choyamba, Orton Chirwa International Airport kulibe, sanamange ayi. Mzimba Stadium sanamalize, Maofesi akwa DC Mbelwa District Council offices sanamalize. Mbelwa University sanamange. Msewu wochoka pa Embangweni ukafika ku Edingeni kwa Ikosi Amakosi Mbelwa kulibe. Misewu yaing'ono yambiri muzima sanapange, zonsezo ziliko kulibe. Ma promises aChakwera atu amenewo amati azamanga Orton Chirwa moseriam kulibe, Zambiri zomwe Chakwera akhala kunama boza mbwene utespera ga Chakwera. So wabwera kuno kuzasanzika. So akhala kuti abwera kuzapanga kampeni, mwina bwezi misewu ina ikukonzedwa, koma kulibe. Komanso mmene ali kumpoto kuna Chakwera, magesi azima, inde akuzimazima, kusonyeza kuti nawonso magesi atopa ndi aChakwera. Komanso mafuta kulibe, mafuta a galimoto sakupezeka, Ndinali kuchipatala ineyo. I've got my aunt is sick. Napita kuchipatala leroli, basi magesi atani? Azima. Generator inalira, nimaona pa nthawi ma generator yangulira one hour, yangutha mafuta. As I'm talking, Mzimba Hospital is in darkness, koma anthu ena ali pa oxygen. I don't know kamawa kucha bwanji. So Chakwera has failed. So Chakwera amene wabwera kumpoto kuno wangobwera kuzasanzika. Amalawi, don't waste your time kuti yayi, Chakwera kupanga msonkhano oti yayi, timpase voti. Aa, zompasa voti izi akufuna ndi anzathu aku MCP opandazo nzeru ngati awo. Koma Chakwera, justification ya Chakwera kuno kumpoto, zinthu zonse zimene Amalawi tinampasira voti, palibe chimene walongosolapo chomveka kuti ichichi wachilongosola, ichichi ayi, palibe. Moyo ukuvuta daily, ukuvuta moyo. Komanso aChakwera atenganso running mate, ndibwereze, atenganso running mate yemwe si wa chipani chawo, Anapanganso resign mu executive, komanso ku constituency kwawo ku Mzimba Central wayima ngati running mate. Even makhansalala nawonso ayimanso malaki. So running mate waChakwera kusanzika kwawo asanzika bwino kwambiri. So sanatenge munthu wa mchipani mwawo, angotenga munthu yemwe akhoza kuyenda naye bwino kuti asanzike bwino. Vitumbiko Mumba is a neutral guy, he is not a member to the MCP, si wa chipani cha MCP hayi, Koma ndi running mate wa Chakwera. So Chakwera akusanzika, koma anthu andale afuna zikamba ndale pamene munthu watopa kale. Amalawi, Chakwera ati watopatu. 5 years in office, in abundant of resources, ndalama mbwembwe. Zimphamvu mbwembwe, koma kulephera kuyendesa boma ilili, boma laling'ono kwambiri, 23 million people. Chakwera has failed completely. So akusanzika, mulandireni kama apita kuti ka mumpokerere. Chakwera wakulayira munthu akamasazika, sitimamugenda myala, timamuyang'ana kumaso kwace kuti kodi munthu uyu akusanzika akutanthauza chani? Ayi, ziyavuta mbomamu kuyendesa boma. Chakwera aa, zakanika, zakanika. Yeah, comrades, nkhani inanso nje kulephera kwa Chakwera ndi kusanzika kumene akusanzikako, abweranso kumthetho, afuna akasanzike kwa Angoni omwe akhala akudya nawo 5 years, 5 years. Achakwera ndi mafumu akumzimba ndiye unali ubale wa pamwamba kwa basa. Pang'onong'ono afumu akumzimba ali mkomiti yachakuti, pang'onong'ono ndi achairman akuti afumu akumzimba, pang'onong'ono kumzimba, kumzimba, kumzimba. Koma lero even mafumu akumzimba pena pake andikhumudwisa. As a Jere family, tikupanga Achakwera apita ku msonkhano komwe one Masavani Jere mzikuola kwatiye mbelwako amene kwatiye mzikuola, amasavani Jere ali kumndendeto, Achakwera bwera kumwambo komwe Jere wina wofunika kwambiri, one of the Jere people, The strong men, one of the amakhosi, Masavani Jere, Inkosi Mawirawo, is in the cooler, ali ku polisi, ali ku prison. Achakwera will attend that function without Mzukuola being there. Ndiye no wonder Achakwera akuzapanga nawo attend mithetho without a word, without advising the Inkosi Amakosi Mbelwa kuti ayi, kumakhala bwino ndini mafumu, set a good example. Pa family anthu mukamayambana mumakhalana pansi, kapena mukamakayikirana you sit down, osati pakhaso nkhani pamuzi. Sibwinonso kuti alendo azidziwa kuti nyumba muja mukumenyana kapena mukangana. Panopa umthetho umene uwu ulibe ma blessings. Anthu akwatiye Mzikuola, they are not happy because one of their strongest member, one of their leader, munthu wawo wamkulu wofunikira kwambiri, Masalani Jere, ali kundende. Of course nkhani yake ili manja mwa polisi, manja mwa boma, komabe zomvetsa chisoni kwambiri kuti anthu azimwa mowa ku mthetho pamene one of them Zikuola, one of the amakhosi in Mzimba, ali kundende. It's not good, Pamakazi zina zifukwa zile tikamayambana mabanja mumo tendi zikhalana pansi. So Achakwera cannot bring the Ngonis together because Achakwera akulephera to bring the people in the party. That's why kweutini kuli ma kuli kwachokera running mate kukamlanga uko, wachoka running mate wa chipani cha MCP amene wachakwera running mate, yet is not a member to the party, Waimanso pa ticket ya independent. So Angoni chimozimozi lero apanga celebrate mthetho mawa. Of course kubwera anthu ambiri andale, nasi anthu afuna mavoti andale abwera kumene koko. Koma chopyesa mtima kapena chinthu chomwe sichili bwino kuti a Masalani Jere is in the cooler pamene azawo akupanga celebrate. Ine am not happy and I don't think I can support. Of course za mthetho sinimazigomera kwenikweni, zopanda pache. Ndimaziwa kuti mabungwe kapena azathu achingoni akamakumana amakhala ndi ma big issues. Sakondana okhaokha. Olo ndalama zimene zingaperekedwe kumthetho zimene anthu angathandizepo, amangodya munthu mmodzi kapena anthu awiri. Everyone cries after mthetho. Komanso matress aboma, ma secondary schools, Uthini Secondary School, Mzimba Secondary School, ana after mthetho ana makagona pa zinthu za nyasi. Chifukwa kumthetho matress ama secondary schools namene amakaperekedwa kuti kumene kuja anthu amakagonera. So anthu amagona ndi celebration, ena aonongere matress aja ino ndi matenda. Nobody looks at that critically. Koma what I'm trying to say is zandikhuza kwambiri kuti Masavani Jere will not be part and parcel of the celebration ya mthetho because ali kundende because of some family wrangles wachina Jere, which is not good. So Achakwera must know this. Even akuluakulu andale mukapita kumene koko, don't talk peace or unity ndi mafumu akumzimba because mafumu akumzimba pabanja pawo, the Jeres, they are not united. Therefore these people cannot promote any unity, cannot even promote any peace in this district or in this country. Izozo ndisiya apopo. Thank you very much, achipani cha UTM. UTM, you are doing a good job. Kabambe akuthamanga pa ground, up and down. Tosefe tikuthamanga and campaign ya UTM panopa, inde makampeni aliko, koma this campaign ya UTM this year, chaka cha 2025, ndi Kabambe, ikuyenda bwino kwambiri. Of course, ambiri they compare SKC ndi Kabambe, koma Kabambe nawonso ndi style yake yomwe it is pleasing me a lot. So many people are getting interested, people are getting pleased with the way Dalitso Kabambe is campaigning. Smart campaign, very flexible. Anthu akumachita kumvesesa bwinobwino, shaking hands with people, smiling to people. It's not easy to campaign, but Kabambe has simplified his campaign. Tonsefe tikamapanga campaign ya DK, mitima timakhala ili m'malo, tilibenso phuma yayi, Otagona khomo kosegula, we're not even scared of anything. Everything is just okay, Msogoleri, an economist, ndi ali ndi zake engineer, Doctor engineer. So comrades, the party UTM, amene mukayikira, musakayikire. We are doing the job. Tasala ndi 40 days, you see miracles, Muona amene tagwire campaign. Tipanga campaign yabwino kwambiri ndipo tikuyipanga campaign. Musachite mphwayi ayi. We are moving forward. Paliponse DK apondapo, paliponse Mutumbuka apondapo, paliponse inenso ndipondapo, paliponse akuluakulu a chipani cha UTM tipondapo. We cannot, we don't want to misuse this opportunity, having somebody like Dalitso Kabambe kumalawi kuno. Kupeza munthu wina yemwe akufuna akupanga ndale zapamwamba kwambiri ngati Dalitso Kabambe kumalawi kuno, sizampezanso ayi. The man has simplified everything. Fundo zake zonse, akakamba fundo zija, munthu umakhala kayepheye kuganizira kodi munthu ameneyi anali kuti poyamba. Akayabwera poyamba kaDalitso Kabambe, oh, bwezi mwina dziko litasintha kwambiri. Koma taonani panopa leroli ena sakuyenda atu yayi. Hata awina chisankho, no campaign, sitikuwaona. Tungoona ena akupanga yabe maphokoso basi, magalimoto, nyimbo zomayimba, ena mati becharoya, ena kauti boma ndilomweli, but in actual sense campaign zawo sizikuoneka kuti zili serious. The people campaigning for other parties akuoneka kuti awa watu ali mwendo umodzi, ena ndi a UTM. Chifukwa UTM panopa kukhala ngati chipani chilichonse muli ma members a UTM, which is going to simplify everything for Kabambe. Every party in Malawi panopa, ka ku MCP kuli anthu ena azamvutira Kabambe, ku DPP kuli anthu ena azamvutira Kabambe, ku PP kuli anthu ena azamvutira Kabambe, ka ku Freedom Party kuli anthu ena azamvutira Kabambe. All political parties in Malawi kuli anthu omwe azavutira Dalitso Kabambe. Ngakhale wa UTM, anthu okonda dziko lathu muzipani zimene zizi, they will vote for Kabambe. Atsogoleri awo akulepha ndi kuyenda, atsogoleri awo fundo alibe. Even ma running mate, I've seen Chakwera ndi Vitumbiko Mumba akamayankhula, amakhala ngati akumambangana, kumasemphana Chichewa okhaokha. I don't think they plan very well akamayenda, akamasanzika, chifukwa kunoko akusasanzika. Kusanzika kwa Chakwera, Mumba akayankhulako zoti ayi, tikapisa kuyendesa boma, aa, aChakwera boma sangayendese. Panopa akusanzika. Mawu akulu amumba athandiza Chakwera kusanzika, asasokoneze anthu ndi kuti tisapase vota Chakwerayi. Munthu akamasanzika safuna voti. So comrades, thank you very much, anzanga achipani cha UTM, komanso zikomo kwambiri abwana Chakwera ndi aVitumbiko Mumba pobwera ku mtundu wa Malawi akumpoto pozatisanzika kuti ayi, boma lakukanikani, panopa mukusanzika. Zija munalonjeza zinakanika, komanso malonjezo ena mulibe. Therefore, thank you very much pokusanzika kwanu. Mulungu akudalitseni. Zikomo.